Lai kato Ilahi. Kamudian lagi, Ilahi Abu Doni. Aratinyo firman dari Tuhan yang satu. Di malaikat netek kalian itu. Lai tidaklah guno, iyo dijadikan itu. Malaikat guno, oleh manyambah aku. Jikalau tanam buah malang-malang aku. Jangan bapijak oleh di bumi aku. Lai atau balinduang, iyo nan di langik aku. Bagitu firman. Kau minta hasilnya aja. Oh, lagi dicas HP pun. Oh, sawer. Manjago garak mananti wakatu. Badangdut. Caranya ya. Bila kau menghibah, memohon padaku. Pendirianku. Anggap saja semua aku deh. Alah, tu nya panek deh. Saja semua. Kecian panek tu. Banyak. Panek tu kecian. Kito. Macam tadi. Bila kau menghibah, mohon aku. Sia ko nyawer ko? Nyawer ko ndak? Sawer alun ado. Alah jatuah ciek tu, ha? Ciek bara tu, 10 ah. Satu. Satu. Ama apa yang kena ko? Elok mati punta, desa gadang lah deka palun, alah paliang gadang bana, Iyo, pegain mawak. Dengan baitulah, lai mangko maka eloknyo, dicaliak manyo hari, Tatalu tu, eh. Nan baitulah dek mak, mangko maka eloknyo. Ikan yang bamadin, lai banyak. Tadi malam ato mak ka lalok ka? Iyo. Ado badan nan mudo, ado pulo nan Ari sindie tu. Heeh. Hadirin ni banyak tibo, tapi ndak ado sawer. Nah, Waji lah taraso sawer lah. Sawer lah pitih. Macam itu nak dok kira. Ada tu. Lai elok sawer lah. 10.000 sorang, 5.000 sorang. Kosong, eh. Oh. Jando ya. Jan tadi? Ndak. Eh, Oppo murahnyo. Juta aja. Jutanya. Kalau ndak pitih kan banyak jo. Iyo. Kalau ado pitih murah je ni. Kini ndak ado tantu urang pitih-pitih dah, HP tu bali urangnyo. Ah, 16 jutanya. 16 jutanya. Iya. Oh, iya, mahal tu. Ninja minta, eh. Balian je lah, eh. 25 juta tu. Apo? Abak baru. Abak baru. Ado tu, itu. Abak baru, guys. Jangan lu, udah ah. Galak gue, eh. Abak. Ulama apo minta, eh? Abak baru. Balilah minyak ai. Tunggak tu manuk malang tu. Manga diimpik basawer tu. Kalau kurang minyak, yo, yo, yo. Tambah minyak. Ha, lah. Ha, gantian lah. Ada panek? Panek. Gantian tu. Ayo, lakek leh. Minta lakek tu leh. Gia taruih. Awak ni mah tahu awak manyawer tadi.